Tuhan. Selamat wari Minggu man banta kerina. Salam sehat i bas kami si bertugas wari enda. Tuhan memberkati. Kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah kerehenndu, janah i bas kam ngikuti secara live streaming nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktin Tuhan. Bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo gerejanta. Momo 25 Juli 2021, si pemena, selamat wari Minggu. Runggun nehken selamat wari Minggu GBKP Njayo 80 tahun man banta kerina, si bengket ku bas kebaktin wari si sendah, janah adi lit atendu pelayanen khusus, pelayanen doa ras konseling pastoral pribadi, banci hubungindu majelis. Si peduaken, selamat ulang tahun man bandu turang senina si berulang tahun i bas tanggal 18 seh 25 Juli 2021, bage pe man bandu si la tertulis i bas momo enda, banci hubungindu majelis. Peteluken, laporen kebaktin tatap muka, bage pe laporen kebaktin live streaming, banci inenndu i bas momo si lit i bas WA-ta masing-masing. Pelimaken majelis. Momo kedua, perawaten inventaris gereja. E maka i bas kebaktin Minggu 1 Agustus 2021, ilakoken pengumpulan dana guna perawaten inventaris gereja arah kantong kolekte khusus. Peenemken, sidang BPMR ras sidang majelis runggun banci sinen i bas WA-ta masing-masing. I bas diakonia nari, momo diakonia banci ibacandu i bas momo si enggo tertulis i bas momo janah enggo ikirim kami lewat WA-ta. Janah pemberian diakonia, bantuan man anak si kurang mampu, ipindo man pengurus PJJ sektor, gelah banci nehken gelar-gelar anakta si man sampaten man bidang diakonia. I bas kebaktin 8 Agustus 2021, ilakoken pengumpulan dana diakonia guna menambahi kas diakonia. Perpulungen jabu-jabu sektor Korinti, Filipi ras Galati banci sinen i bas WA-ta kerina. Bage pe PA kategorial, mari sinen i bas WA-ta si enggo ikirim majelis. Persembahen pengataken bujur pe banci sinen i bas WA-ta masing-masing. Kerina jemaat ras runggun, bage pe kerina majelis ngataken bujur man bandu kerina, Dibata si masu-masu kegeluhenndu. Enda lit undangen, undangen ibadah dan silaturahmi virtual i bas keluarga Pertua Andreasta Meliala, ilakoken hari Minggu, 25 Juli 2021, pukul 19 sampai 21 WIB. Iharapken partisipasita kerina. Sibar em momo, bujur. Kata penaruh. Turang ras senina, I bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, kebaktinta i bas wari enda igelari Minggu GBKP Njayo. Arah minggu enda kita ibabai guna nggejapken pengarak-ngarak Tuhan, seh maka i bas minggu enda enggo 80 tahun GBKP Njayo, selaku tanda gerejanta enggo reh dewasana i bas ndalani pendilo Dibata. I bas si e, gereja Tuhan arus tetap mpelimbarui diri, gelah reh ngasupna mpelimbarui kegeluhen. Mari dage sipesikap pusuh ras ukurta, gelah reh sikapna nggejapken pengarak-ngarak Dibata. Perpulungen iundang kami kita tedis kerina, mari sipuji Tuhan ras kita kerina rende i bas KEE 339, siendeken kari bait 1 ras 2. Kebaktin Minggu GBKP Njayo enda lit i bas gelar Dibata si njayam gereja, i bas gelar Yesus Kristus, takal perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si ngarak-ngarak perdalinen gerejanta. Penampat man banta rehna i bas Jahwe nari, si mereken kegeluhen man banta sekalak-sekalak. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Ibuat i bas 1 Johanes 7 ayat 17. Kalak si ndalanken peraten Dibata alu ukur meriah, ietehna nge ntah i bas Dibata nari, ntah i bas aku nari rehna pengajarenku enda. Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras ngendeken Kitab Ende-enden nomor 249, bagian si pemena ras si peempatken. Berita perbahanen Dibata kerna gereja. Dibata enggo mereken pemere si pelain-lain man banta kerina selaku perpulungen. Pemere si pelain-lain e desken ringring i bas sada kula. Ringring si pelain-lain enda irakut i bas sada takal, e me Kristus Jesus. I bas kinirsadanta ras Kristus me gereja jadi megegeh, i bas ndahiken si mehuli nandangi doni enda. Sipuji Tuhan erkiteken perbahanenNa si mbelin, alu ras kita rende Kitap Ende-enden nomor 209, bagian si peempat ras si pelimaken. Kinata kegeluhen perpulungen i bas perdalanen gereja. Dibata enggo njujurken pemerena si pelain-lain man banta, gelah reh tambahna gegehta maba kiniulin nandangi doni enda. Enggo nge ndia si pake pemere Dibata e si pake jadi pasu-pasu ras pengerakut si mehuli i bas Kristus? Paksa teneng sibenaken. Dibata enggo njujurken erbage si mehuli nandangi dirinta, gelah dirinta jadi dalan Dibata natang perdalanen gerejana. Enggo nge ndia si pake dirinta jadi dalan Dibata mpekena-kena gerejana? Paksa teneng sibenaken. Mari dage siakuken salah lepakta man Dibata. Ngaku. Ngaku aku, o Tuhan, langa kugegehi makeken pemereNdu guna kemulianNdu, bage pe guna kiniulin gerejaNdu. Melance perdalanen gerejaNdu erkiteken kurangna kepentarenku. O Tuhan, alemi min aku. Paksa teneng sibenaken. Mari sipindo pengalemi dosa i bas Dibata nari alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 436, Si Pemenang. Perpulungen ipindo kam tedis. Berita pengalemi dosa. Malem kel ate Dibata adi anak-anakNa si ngakuken dosa-dosana. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man kalak si enggo ngakuken dosana. Nina Tuhan, "Amin bage gia, Aku kap Dibata si nasapken dosa-dosandu, janah si e Kualoken erkiteken bage kin biakKu. Lanai Kupeinget-inget kerina dosa-dosandu." Amin. Meriah ukurta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, e maka sipuji Ia alu ras kita rende Kitab Ende-enden nomor 391, bagian si pemena ras si peteluken. perpulungen kundul kam. Genduari mari sidengkehken pujian i bas kekelengenta Diaken Nande Benaya rikut ras keluarga alu judul Waktu Tuhan. Bila Kau izinkan sesuatu terjadi, ku percaya semua untuk kebaikanku. Bila nanti telah tiba waktumu, ku percaya kuasa-Mu memulihkan hidupku. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Bila Kau izinkan sesuatu terjadi, ku percaya semua untuk kebaikanku. Bila nanti telah tiba waktumu, ku percaya kuasa-Mu memulihkan hidupku. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Waktu Tuhan pasti yang terbaik, walau kadang tak mudah dimengerti. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. Lewati cobaan, ku tetap percaya waktu Tuhan pasti yang terbaik. 3 tahun ndai, ibaba Aspenas kerina anak perana e ngadap man Raja Nebukadnesar. Ercakap-cakap raja ras ia kerina. Janah i bas si e, Si ngenana kal ate raja e me Daniel, Hanaya, Misael ras Asaria. E maka ialoken me ia jadi pegawai istana. Ola kenca la kai gia penungkunen raja, ntah persoalen si kuka gia si bahan raja. Anak perana si empat e beluhen jabapsa 10 kali lipat asangken kerina guru-guru si beluh ngoge nasib, ntah pe guru-guru permangmang si lit i bas kerajaan e. Daniel tetap ringan i bas istana, sanga ia Kores, raja Persia, naluken Babilon. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tetap isehken kami bujur man bandu, Tuhan. Sebab ieteh kami katawari paksa pe, i ja pe, banci denga pe kami pulung bas paksa enda. Kerina e erkiteken perkuah atendu nandangi kami. E maka Bapa, amin gia kami sebagian bas gereja enda, sebagian kami bas rumah kami sekalak-sekalak, la nguraki akan sukacita kami nandangi Kam. Tetapi tetap ijadiken kami di mana pun tempat kami menjadi mesbah pujian, mesbah doa kami kepada-Mu, ya Tuhan. E maka kerina kami bas ingan kami sekalak-sekalak, urapi kami alu kuasa KesahNdu si Badia. Pengasup kami ngangkai kataNdu e, mpegegehi kami guna ndalankenca i tengah-tengah kegeluhen kami. Ini kami, ya Tuhan, kami berserah hati dan pikiran kami, kiranya tetap terbuka untuk menerima kebenaran firman-Mu. Arah AnakNdu Yesus Kristus, reh kami ertoto man bandu. Amin. Kekelengen ni Dibata, 1 Johanes 2 ayat 14 seh 17, si jadi bahan khotbahta i bas minggu enda, ogeken kami man banta kerinana. O anak-anak si kitik denga, kusuratken enda man bandu, sebab itandaindu Bapa. Kusuratken enda man bandu orang tua, sebab itandaindu Ia, si enggo lit ope denga tembe doni enda. Kusuratken enda man bandu kam si nguda denga, sebab kam megegeh. Kata Dibata nggeluh i bas kam, janah enggo italukenndu si jahat. Ola kelengi doni enda, ntah pe kai si lit i bas doni enda. Sebab adi ikelengindu doni enda, la ikelengindu Bapa. Kerina si lit i doni enda, si mengga ate kalak perdosa, e me kai si idah, janah ngena atena, seh maka man bana atena. Ras kai si lit i doni enda, si erbahanca meganjang ukur kalak, si e sada pe labo reh i bas Bapa nari, tapi i doni enda. Doni ras kerina isina masap kap pagi, tapi si ndalanken peraten Dibata nggeluh kap rasa lalap. Kekelengen ni Dibata, temanta ndalanken peraten Dibata. I bas paksa genduari enda kita iajuk pemerintahenta guna banci ngelakuken 5M. Kuakap kerina kalak enggo ngeteh sama bage, pakelah masker, rusur cuci tan, ola pulung-pulung, jaga jarak, kurangi nandangi kegiatenta guna banci ndarat i bas rumah nari. Uga tanggapenta nandangi 5M e? Banci jadi dah kam ninta maun tengah-tengah kegeluhenta. Ah, nggak apa-apa nge itu. Sebentar-sebentarnya kita kumpul. Kenca kita pulung e, nggak apa-apanya, sebentar-bentar kita buka masker. Labo dalih selfie kita kentisik, ya, selfie, sibuka maskerta. Lanai bo terjeng daging si gedegesen, dungna ayo we pe enggo sideheren. Ertina ngatakenca kekelengen ni Dibata bahwa kata ndalanken perintah, tunduk, sebenarnya sangat berat sekali. Karena berlawanan dengan keinginan dagingta. I bas wari enda ndalanken peraten Dibata yang lebih luas lagi i tengah-tengah kegeluhenta. Daniel ras telu temanna si jadi ogenta i bas paksa enda. Siidah ketika ia ibuang ku Babilon, ibereken pilihan man bana, man daging si persembahken man berhala dingen minem anggur, e me si itawarken bana. Tapi nina Daniel, "Kami la man e, tapi berelah man kami man sayur-sayuren saja." Ya, Aspenas sebagai wakil waktu ngelihat memberi mereka makan, mereka berkata, "Adina la kam pagi banci, teh mate nge kari aku." Ertina ngatakenca kekelengen ni Dibata, pilihan yang diambil Daniel dan teman-temannya adalah asamna kesah, kematian. Kalau dia tidak berhasil, ia kena hukum sebab ia pangelanggar akan raja si mereken perintah guna man daging si persembahken dingen minem anggur. Tapi teks kita memperlihatkan hal yang berbeda. Nina bahwa kenca 3 tahun, ya, waktunya bukan singkat. Kenca 3 tahun e ilakoken maka Daniel ras telu temanna e 10 kali pentaren asangken kerina. 10 kali. Yang mau kita lihat yang pertama adalah bagaimana beratnya Daniel ras teman-temanna memilih guna ndalanken peraten Dibata. Adi lalah kari beluhen ia uga begitu. Tapi dia berani memilih, itu yang pertama. Berani memilih, berani melakukan. Yohanes si jadi teksta enda pe nandangi perpulungen. Si tupung paksa si ndai juga mengalami penderitaan dari Kaisar. Ertina dah kam nina, "Sembahlah Kaisar, ola Yesus Kristus. Yesus Kristus itu bukan juru selamat." Janah ngatakensa tidak ada etika hidup. Boleh lakukan apa saja. Adi la kam nembah Kaisar, banci kam iberekenna ku bas binatang-binatang buas. Adi lang kam akan diasingkan ke tempat yang paling sunyi, sama seperti Yohanes enda. Ndalanken peraten Dibata atau ndalanken akan apa yang menjadi peraturan tupung paksa si ndai. Kekelengen ni Dibata. Kalau mungkin kita bawa ke ke dalam kehidupan kita pada saat ini. Tentu menentukan pilihan e. Sekali nari kataken kami, berat. Tetapi apa yang menjadi pilihan kita, itu akan mengarahkan kita ke mana kita berjalan. Adi si pilih e guna terus ndalanken peraten Dibata, kita akan berjalan ke sana. Tapi adi si pilih e guna la ndalanken peraten Dibata, tentu kita akan berjalan juga ke sana. E maka nina Yohanes i bas ayat 14, "O anak-anak si kitik." Anak-anak si kitik maksudna jenda labo anak-anak si kitik di dalam umur, tetapi orang yang baru mengenal Kristus. Kam si mbaru denga nandai Kristus, bage me. Kusuratken enda man bandu, sebab itandaindu Bapa. Kam yang baru mengenal Kristus, aku juga menuliskan surat ini bagi kamu. Kam orang tua, maksudna jenda kam si enggo ndekah jadi Kristen. Kam si enggo ndekah kal jadi Kristen. Enggo itandaindu Dibata si nepa doni enda. Kam anak muda maksudna, kam si mbaru denga nandai Kristus, tetapi sedang berangkat kepada menuju kedewasaan dalam Kristus. Kam e megegeh. Kam enggo naluken nandangi dosa. Ertina Yohanes ngatakensa kam kerina kekelengen kami si mbaru denga nandai Kristus, si enggo ndekah nandai Kristus, si mbaru denga tapi genduari kam berangkat untuk menuju kepada kedewasaan dalam Kristus. Itandaindu kap Dibata. Engkai makana Yohanes menekankan akan pengenalan kepada Allah? Pengenalan di sini bukan hanya mengetahui, tapi mengenal. Mengenal e enggo ka ngangkai, enggo mengerti, dan sungguh-sungguh mengenal Dia. Itu dari persekutuan. Adi bas Yohanes, 1 Yohanes enda, lit istilah Yunani meno. Meno e adina terjemahken secara harafiah satu. Satu bukan berarti satu begini. Tapi yang dimaksud dengan meno ini adalah kita si enggo selamatken Dibata e ersada ras Dibata. Dari ersada ras Dibata, persekutuan ini bukan hanya sementara saja. Tapi persekutuan ini terus-menerus bersekutu dengan Allah yang sudah menebus kita. Dari persekutuan yang terus-menerus e, si mbabai kita guna banci ngikutken Ia ras nadingken si jahat. Artinya dengan mengenal Allah, bersekutu dengan Allah, meno, ersada ras Dibata e, ras labo sementara tetapi terus-menerus, yang membuat kita mengenal Dia. Alu bage sitadingken si jahat e, enggo sieteh adi ndai invokasio, ngatakensa etehndu nge kataku e bas kataku nari, atau bas Dibata nari, adi kam si ndeher ras aku. Artina dari persekutuan yang dilakukan dengan Tuhan terus-menerus, semakin menambah akan pengenalan. E maka nina jenda, itandaindu kap Dibata. Kekelengen ni Dibata, memang dari pengenalan kita dengan Allah sangat mempengaruhi tindakan hidup kita. Ya, sangat mempengaruhi. Adi sitandai Dibata, di situ ada kekaguman, tetapi di situ juga ada ketakutan. Adi sitandai Ia tuhu-tuhu. Lit rasa kagum akan kebesaran kuasa-Nya, kita ingin selalu mendekatkan diri, tetapi ada rasa takut karena kita juga tahu sifat-Nya, bahwa Dia tidak pernah kompromi dengan dosa. Adina manusia ras manusia banci kompromi dengan dosa. Labo dalih, ya, sitik-sitik nge labo dalih bage. Allah tidak pernah. Tidak pernah. Bagi Dia salah, dosa tetap dosa. Ertina ngatakensa, adi enggo itandaindu Dibata, ietehndu Dibata, ola kelengi doni enda. Kalau kamu sudah mengenal Allah, sifatnya, sikapnya dari pengalaman hidupmu, jangan kasihi doni ini. Ola kelengi doni enda. Sebab adi kelengindu doni enda, la kelengindu Bapa. Saja mon-mon tengah-tengah geluhta bagi ning kami ndai, rusur kita kompromi. Adi misalna bagi Daniel ndai dah kam, la kap banci pan daging adi enggo tamaken persembahken ku dewa misalna bagi. Ku berhala, kompromi kita. Adi bage, gelah banci si pan, sitik-sitik saja ban. Ola ndekahsa, entisik saja persembahken cemis buat. Talung bukari dosa e, bagi. Kita kompromi sering. Labo dalih. Adi misalna bagi perpulungen bas Johanes enda ndai. Sitik-sitik ya, labo dalih. Sanga je Kesar e ia mungkukken, labo dalih mungkuk kita. Sanga la kari je sisembah ka Dibata. Ya. Bukankah terkadang itu yang kita lakukan? Tapi orang yang mengenal Allah seperti Daniel, yang mengenal Yahweh, dia akan memilih dan dia berani untuk memilih tindakan ngikutken peraten Dibata. Ngikutken si ngena ate Dibata i tengah-tengah kegeluhenna. Amin gia banci jadi, kerina nge kalak lanai rate ngena man bana, tapi dia akan melangkahkan ngikutken peraten Dibata. Ertina kekelengen ni Dibata memilih ngikutken peraten Dibata e, arah Daniel ras Johanes enda ndai erkiteken itandaina Dibata. Lanai kin ia mbiar? Si inget kapndu uga nina raja man Daniel, "Sembahndu aku ntah lang, adi la sembahndu ah api," nina. Jawabnya apa? "Kalau Allahku itu bisa melepaskan aku, pasti lepaskenna. Tapi adi la pe lepaskenna gelah tehndu raja, lo kam kusembah." Ini kan tegas banget ini. Adi ngasup kari Dibataku e ngelepaskenca, lepaskenna nge aku. Tapi adi la kal pe lepaskenna raja, gelah enggo tehndu, labo aku nggit nembah kam. Ini kan karena kedekatannya dengan Tuhan. Enggo tandai sakel uga Dibata si sembahna Jahwe e. Bagaimana sifatnya, apa yang akan dia lakukan, dia sungguh sangat paham. E maka kekelengen ni Dibata, si pemenana kap kami bas paksa enda, meno. Mari bersatu dengan Allah dan terus-menerus. Adina sanga ras kita Dibata dah kam megegeh kita. Tapi adi sanga kita ndarat ka ras Ia nari, minter nge kita lanai megegeh. Minter nge kari enggo kebenaran doni enda si ngkuasai pikiran kita ini. Tapi adina minter ka kita bersekutu ras Ia, kita kembali lagi diberikan pemahaman, pemahaman demi pemahaman. Tapi enggo ka kita narik ndarat ras Ia, enggo ka reh doni enda, bereken pemahaman, bereken pemahaman. Tuh, makanya 1 Yohanes ini sangat banyak sekali berbicara soal meno, 144. Tina memang itekankenna kal e bagelah. Nggak kuat kamu dengan penderitaan kalau kau tidak bersatu dengan Allah. La kam megegeh, bage me maksudna. La kam megegeh, baik kam si e denga tandaindu Kristus, si enggo ndekah tandaindu Kristus, si mbaru denga tandaindu Kristus, tapi genduari kam menuju kedewasaan. Adi la itandaindu Ia, ersada kam ras Ia, la kam megegeh. E maka, i bas masa pandemi Covid enda, la kita banci pulung gereja, jadiken rumahta e mesbah doanta. Jadiken rumahta e, anak-anakta e, perbulangenta e, ise pe bas jabunta e, jadiken rumahta e jadi gereja sekarang ini. Jangan tunggu gereja bisa dibuka baru kita akan kembali dekat dengan Allah. Jangan. Sebab la kari kita megegeh. Lain kari si mengkuasai dirinta. Tapi jadikan rumah kita, panggil keluarganta si bas sada rumah ras kita, jadikan rumahta jadi gereja. Puji Tuhan, lakukan persekutuan. Segelah ola kelengi doni enda ngasup kita ngelakukensa, lang ndabuh kita. Ngenan kari ateta doni enda, asangken Dibata. Enggo ngenan kari ateta jile-jile doni enda, asangken Dibata. Adina bas ayat 16 memang i jenda kurang tegas, tapi ayat dalam bahasa Indonesia itu lebih tegas. Kerina si lit i doni enda, si mengga ate kalak perdosa, e me kai si iidah janah ngena ate, seh maka man bana ateta. Ras kai si lit i doni enda, si erbahanca mahanca ukur meganjang ukur kalak. Adi bahasa Indonesia, dikatakenna je keinginan daging, keinginan mata, keangkuhan. Jile-jile doni enda, si narik kita adalah keinginan daging. Keinginan daging enda luas sekali. Luas sekali. Ya. Keinginan daging, sura-sura, adi ndai jenda itarikna me kam man bana atena. Ngena atena, ku je kin lalap? Adina misalna soal herta ndai, ku je lalap ukurna, tarikna. Bukan lagi dia yang mengendalikan, tetapi keinginan daging itu yang mengendalikan. E maka munuh pe ia nggit, korupsi pe ia nggit, ras si debanna. Adi kin misalna keinginan dagingna ndai hawa nafsu, itu akan terus menarik dia. Sehingga dia akan membohongi istrinya, membohongi anak-anaknya, dan membohongi kerina e. Artinya keinginan daging itu sangat luas. E me si banci mbabai kita ndarat i bas peraten Dibata nari. Ya, engkelengi doni enda adalah ketika kita melakukan keinginan daging kita. Adi ndai bas responsoria ada talenta, Allah memberikan talenta. Tetapi berbeda cara kita memakaikannya kalau kita mengikutkan peraten Dibata dan keinginan daging. Adi keinginan daging i bas talentanta e banci mbabai kita menjadi angkuh. Tetapi adi peraten Dibata i bas talentanta e, kita akan sungguh sangat bersyukur dan semakin rendah hati atas talenta yang Allah berikan bagi kita. Berbeda. Adina talenta e berdasarkan keinginan daging, kita akan mengharapkan talenta kita ini akan selalu disuruh orang mari gitu, ditami-tami. Tapi adi talentanta e guna ngelakuken peraten Dibata, kita akan muat bagian dengan sungguh tulus. Karena kita ingin memuji Allah yang kita kenal. sebagai pemberi talenta. Ertina kekelengen ni Dibata i bas kegeluhenta, keinginan daging si mungkin berbeda bas kita e sada ras si debanna. Kita perhadapkan kembali dengan Daniel, pasti ada keinginan dagingnya untuk bisa memakan enak. Tetapi dia memilih untuk ngikutken peraten Dibata. Kita pe bagi berlawanan sering keinginan daging kita dengan peraten Dibata. Tapi nina sada buku si ioge kami, kai fokusndu, ku je kam dominan. Adi fokusndu peraten Dibata, kam akan dominan ke sini. Tapi fokusndu guna banci ngelakuken keinginan daging, jile-jile doni enda, kam akan dominan ke sini. Artina kita sebagai kalak Kristen, kita melihat Daniel, dia fokus kepada peraten Dibata. Sehingga dia berjalan selama 3 tahun melakukan hal itu. Akhirna 10 kali lipat dia jauh lebih pintar dari si debanna. Janah kekelengen ni Dibata si peduaken keinginan mata. Keinginan mata, adina keinginan mata enda pe adi la kendaliken, banci kepeken ndabuh kita ku bas dosa. Adi bas Kabanjahe lit gelarna pajak. Adi jenda pasar, pajak Kabanjahe nina dah kam. Sada pajak e je kerina. Erdaya kai pe sada ingan e. Adi jenda pasar, ya mungkin ikan sayur. Adi jah nukur baju pe kam je, nukur sepatu pe kam je, elektronik pe atendu je, nukur ikan pe atendu je kang. Sada ingan e gelarna pasar Kabanjahe. E maka adi pernanden la ngasup ngendaliken keinginan matana. Adi misalna babana cinana ku pajak singa, lit ka pajak singa e gelarna hanya menjual hasil pertanian. Dung kari mulih pajak singa e mulih ia arah pajak Kabanjahe, biasana nukur ikan mulih ku kuta. Adi pernanden e la ngasup guna ngendaliken keinginan matana, banci jadi kerina hasil si ndai babana, hasil cinana ndai banci tukurkenna bas pajak Kabanjahe. Mentasi atena ndai nukur ikan, gantung je baju. Ih, cile kal baju atena. As kelen ntah aku sungkun saja ntah lit pagi senku kutukur tena kape. Sekai bajundu e nabi, penusur cuba me cile kal kuakap kai tena. Pasangna nina bas kaca, nggo mantap. Ya, labo dalih ya. Na kutukur lebe, lu kari dua kali kal ku Kabanjahe enda tena ka, tukurna. Perlu ndai uang sekolah anak, enggo lupa. Erkiteken mata. Padahal baju ndai banci jadi lenga bo jadi kebutuhan man bana. Tapi erkiteken lewat dia keinginan mata. Artinya kekelengen ni Dibata di dalam kehidupan kita bukan hanya keinginan daging ini, tapi mata juga kiranya bisa kita kendalikan. Mata. Arah mata e banci turah dosa. Jadi, apalagi man kam, agi-agi kami permata me bage. Arah mata banci erbual. Ban kam ngena atendu sada barang arah mata enggo erbual man nande bapa. Erkiteken mata. Arah mata si ngena ateta me bage, banci terjadi perselingkuhan mata. Ola kelengi doni enda, adi keleng atendu, la kelengindu Bapa. Kalau jile doni enda sungguh luar biasa jilena. Lawes kita sidah rumah kalak mejile luar biasa. Lawes ka kita kujah sidah mobil kalak luar biasa jilena. Lawes ka kita kujah sidah ndehara kalak begitu cantik mata. E me si tawarken Iblis man Yesus, kan, jilid doni ini, "Lihatlah, lihat, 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 lihat dunia ini, lihat, lihat, lihat," nina. "Lihat doni ini, nina, mejile kelah kerinana. Sembah aku, bandu kerina doni ah," nina. "Aku hanya menyembah Allah." Kita gia me bage. Erkiteken jile-jile doni enda, banci kita ndabuh ku bas dosa. Sidahndu mejile rumah kalak ngena ateta, mengga ateta. Piah kuskas kita. Hari Minggu pe lanai kita gereja. Hanya untuk mengejar cantik itu. Jile doni ndai. Gelah bagah kal pagi rumahku, gelah bagah kal pagi rumahku. Lit waktu gereja, lanai sipake. Lit waktu anakta gereja, lanai sidampingi. Lit waktuta untuk PJJ, tidak lagi kita lakukan. Ada waktu untuk berdoa, itu nomor 4. Untuk mengejar jile doni ini. Siidah ka mobil kalak mejile, siempeti. La masalah kam mejingkat. Tetapi ingat terus, Yesus di dalam hidup kita. Tandai Dibatanta e, tandai Ia tengah-tengah geluhta. Gelah dengan pengenalan kita dengan Tuhan itu membawa kita dalam kehidupan kita mengetahui langkah apa yang harus kita lakukan. Langkah kai harus kulakuken, bage. Erkiteken sitandai Ia, si erbahanca kita bisa menikmati hidup ini dengan penuh luar biasa sukacitanya. Janah mbabai keangkuhan. Nina jenda erbahanca meganjang ukur kalak. Dunia ini nggak pernah mengajak kita rendah hati. E maka ise si ngkelengi doni enda, pasti dia akan dibawa kepada keangkuhan, bukan kepada kerendahan hati. Sebab dah kam berhasil pe kita, adi la sibaba ku bas Dibata akan menjadi keangkuhan bagi kita. E maka nina, doni ras kerina isina masa pagi, tapi si ndalanken peraten Dibata nggeluh kap rasa lalap. Jadi kinijilen doni enda masap me pagi, tapi si ndalanken peraten Dibata nggeluh rasa lalap. E maka kekelengen ni Dibata. Mungkin pada saat ini juga kita diperhadapkan hal yang sama dengan Daniel. Hal yang sama dengan perpulungen si ibereken Johanes surat enda, sedang dalam kesulitan. Mberat siakap, aku pilih yang mana, Tuhan? Ngelakuken peratenNdu, atau justru aku ikut arus dengan dunia ini? Kita juga sering diperhadapkan hal seperti itu. Tapi kekelengen ni Dibata, dengan pengenalan kita dengan Tuhan, kita akan memilih untuk melakukan peraten Dibata. Erkiteken kita tahu bagaimana Allah kita itu bekerja. Luar biasa, melebihi apa yang bisa dilakukan dunia ini. E maka setia kita i bas ngelakuken peraten Dibata tengah-tengah geluhta. I bas wari enda siperingeti 80 tahun GBKP Njayo. Umur 80 tahun bukan hal yang mudah, enggo Saitun. Saja ngenca siidah kai nge genduari si banci ilakoken GBKP si enggo 80 tahun Njayo enda. Menarik sekali kurasa dengan responsoria kita tadi, ya. Jadi, si nikatakenna ndai bas responsoria enda, Dibata enggo njujurken erbage-bage si mehuli nandangi dirinta. Gelah dirinta jadi dalan Dibata natang perdalanen gerejana. Enggo nge ndia sipake dirinta jadi dalan Dibata mpekena-kena gerejana 80 tahun. La kinlah kapndu kita sesama perpulungen, sesama serayan, dekahen kita si pandang-pandangen. Bukan melakukan apa yang baik yang sudah Allah berikan bagi kita untuk gereja. Tapi justru kita si pandang-pandangen saja. Jemaat mandangi serayan, serayan mandangi jemaat. E saja je dahinta lalap. Dah kam adi banci siban lanai kap bo erdalan kita pe. Enggo dekahen kita bagenda saja je sirauken bage. Jangankan 80, 800 tahun pun akan gini juga, adi bage saja nca. Tetapi artina dengan persekutuan kita dengan Allah, kita mengerti apa yang Allah sudah berikan bagi kita. Janah nina gelah dirinta jadi dalan Dibata natang perdalanen gerejana. Natang perdalanen gerejana. Apa yang sudah Allah berikan bagi kita, sipake guna natang perdalanen gereja GBKP ini yang akan membawa kemajuan di mana pun berada. Ja gereja e maju erkiteken kai, kai si ibereken Dibata kiniulin i tengah-tengah geluhta, sipake e natang gereja e. Janah kekelengen i Dibata. Alu bage selaku kerina kita, baik kita serayan, mari sipedeher dirinta persekutunta ras Tuhan. Gelah reh tangkasna si angka, karena sura-sura Tuhan i bas dirinta. Alu bage lakoken itu di dalam pelayanan kita. Sebagai pengurus PJJ, mari lebih lagi sitingkatken kekreatifan kita di dalam ngepkep perpulungen Tuhan. Kita percaya Allah sudah memberikan melala hal erbage-bage kiniulin bas kita. Pakai itu untuk kebaikan gereja kita. Pengurus kategorial, guru KKR, karena kita rindu semakin hari bertambah umur GBKP njayu, semakin maju GBKP enda, erkiteken perpulungenna, serayanna, terus natang-natang gereja. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu Tuhan i bas katandu si banci dengkehken kami. Tandaindu kami, ietehndu ise kami. Janah kami pe erlajar untuk mengenal Engkau di dalam kehidupan kami. La erdua-dua ukur kami, Tuhan. I bas kami terbuka untuk mengenal Kristus i bas geluh kami, tapi bersekutu kami melalui kebenaran firman-Mu, melalui persekutuan doa kami secara pribadi dengan Tuhan. Kami memohon, bukakanlah hati kami, bukakanlah hidup kami untuk lebih lagi mengenal pribadi-Mu, ya Bapa. Gelah alu bage ngasup kami, pang kami, ngelakuken peratenNdu e tengah-tengah kegeluhen kami. Kami memilih mengikut Engkau. Kami memilih ngikutken peraten Tuhan, sebab ieteh kami uga Kam kari banci erdahin melebihi apa yang bisa ditawarkan dunia ini bagi kami. E maka i ja pe kerina perpulungenNdu, anak-anakNdu Tuhan, pegegehi ia, pengasup ia, guna banci ngelakoken kataNdu enda tengah-tengah kegeluhen kami. Melala tantangen, lit maun kebiaren, tapi tek kami, Roh Allah yang akan meneguhkan kami untuk bisa melakukannya. Arah AnakNdu Yesus Kristus reh kami ertoto man bandu. Amin. Alu mehamat perpulungen, mari radu ras kita tedis. Marilah siakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, Mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundun arah kemuen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinekeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam. Sepaksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata, i bas keriahen ukurta kerna penemani Tuhan, genduari seh paksana kita ncidahken pengataken bujurta man Tuhan arah persembahenta. Si jadi palas man banta guna nehken persembahen e me, nembahlah man Tuhan alu ukur meriah, dahilah ku adep-adepenNa, janah rende meriah. Tupung sisehken persembahen pengataken bujurta man Dibata, ras kita rende bas Kitab Ende-endenta 420, sibenaken ayat si pemena. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu Bapa, i bas kerina pemere si iberekenNdu man kami. Pelain-lain gia buena. Tapi kami mengetahui, Engkau mengetahui apa yang kami perlukan i tengah-tengah kegeluhen kami. E maka la aru ate kami, la kami mbiar, ya Tuhan, di dalam kami memberikan persembahan kami man bandu. Bage ka pe Bapa, ertoto kami man bandu, nandangi kerina perpulungenNdu, baik si gereja enda, bage pe bas jabu-jabuna sekalak-sekalak, i bas ia nehken persembahen pengataken bujurna man Kam. Pasu-pasuNdu ia kerinana. Mekuah ateNdu tek kami, ietehndu nge kerinana kinilitenna. E maka Bapa, i bas kerina ka keperlun kegeluhenna pe, Kam ka si nampati ia. Sebab kami percaya akan kebesaran kuasa-Mu yang bisa memberkati pekerjaan mereka, yang bisa memberkati usaha anak-anakNdu enda kerinana. E maka endesken kami kerina perpulungenNdu i bas tanNdu si badia. Bage ka pe Tuhan, ertoto kami man bandu pas masa genduari enda. IetehNdu Tuhan nandangi keadaan si nialami kerina perpulungenNdu i bas masa pandemi COVID-19. Lit ia si terpapar COVID, Tuhan. Kami serahkan hidup mereka dalam tangan Tuhan. Kekelengen kami, abang kami diaken Bapa Loren, kaka kami diaken Nande Odia, rikut abang kami Bapa Odia, bage pe nandangi mama kami, Bapa Betseba Tarigan. Ya Tuhan, mari Engkau yang memulihkan hidup mereka. Kami terus percaya kebesaran kuasa-Mu, Tuhan. Kami terus percaya akan kasih karunia-Mu. Nandangi kerina kekelengen kami perpulungenNdu enda rikut ras serayanNdu enda. Jamah daging kulana, Bapa. Pasu-pasundu ia, pemaler gegehndu man daging kulana e, segelah tuhu-tuhu megegeh daging kulana, janah kami mengharapkan virus dalam tubuhnya semakin hari juga semakin dilemahkan. Terpuji termulia Kam la ban beluh kami, tapi erkiteken pengarak-ngarak Tuhan nandangi perpulungenndu, makana e banci jadi kerinana. E maka ipercayaken kami setiap pertolongan demi pertolongan nandangi kekelengen kami enda i bas lawatan tangan kuasandu saja. Bage pe kami bersyukur nandangi kekelengen kami si enggo banci ka sehat i bas terpapar COVID-19. Ya Bapa, mampukan mereka terus untuk merawat kesehatan mereka. Engkau juga yang terus memberkati mereka di dalam kehidupannya, dalam pekerjaanna. Segelah tuhu-tuhu alu kuasa Tuhan si njagai kami, si nambahken hikmat man kami, ngasup kami terus njaga diri kami, njaga kesehatan kami. Bage ka pe Bapa, ertoto kami man bandu nandangi kerina anak-anakndu si mungkin muat bagin i bas ujian CPNS pe, endesken kami ku bas tanNdu si badia. Kam si masu-masu ia kerinana, Kam si mpesikapsa, Tuhan. Segelah tuhu-tuhu bukan ketakutan yang melanda kehidupan mereka, tapi justru persikapen si matang si perlu ilakokenna. E maka kuasa Tuhan si ngajari ia, kuasa Tuhan si nampati ia kerinana. Kami berserah dalam tangan-Mu bagi setiap anak-anak-Mu yang ambil bagian dalam persiapan ujian CPNS. Kami pe ertoto ka man bandu, Tuhan, nandangi kerina sura-sura perpulungenndu tengah-tengah kegeluhenna. Baik e nandangi rencana-rencana pendahinna, bage pe nandangi usahana, bage pe nandangi rencana-rencana perjabun anak-anak si kelengina. Kami juga serahkan dalam tangan Tuhan rencana keluarga, i bas mperingeti kelawesen orang tuana ngadap man Kam pe. E pe tetap endesken kami ku bas tan Tuhan. Tuhan si masu-masu kerina perpulungenndu. Kam si nampati ia sada persada, Tuhan, i bas kerina persikapen-persikapen si lakokenna. Segelah tuhu-tuhu, Tuhan, i bas kerina rencana-rencana perpulungenndu enda, baik nandangi pendidikan anak-anakna, baik nandangi pendahinna, baik nandangi usahana, baik nandangi perjabun anak-anak si kelengina, baik nandangi peringeti kelawesen orang tua si kelengina. Tuhan si nampati ia kerinana, kami rindu segelah kerina banci erdalin alu mehuli, dingen Kam terpuji, malem pe ate kerina perpulungenndu. Bage ka pe Bapa, nandangi keadaan bangsa ras negara kami. Metedah kal kami, Tuhan, segelah kami banci bebas i bas pandemi COVID-19 enda. Idahndu genduari kegelisahan demi kegelisahan si terjadi i tengah-tengah perpulungenndu, si terjadi i tengah-tengah bangsa ras negara kami. Sebab Bapa, keadaan perekonomian kami pe sungguh genduari enda sangat memprihatinkan. E maka sampati dage pemimpin-pemimpin kami i bas ngukurken kai si mehuli guna bangsa ras negara kami enda. Sampati kami rakyat Indonesia pe, segelah kami pe banci ka guna enghamati pemerintahen kami sebagai perpanjangen tanNdu, Tuhan, segelah alu e bangsa ras negara kami enda reh pedasna banci ndarat i bas pandemi COVID-19 enda. Kami percayakan keadaan ini dalam tangan-Mu, ya Bapa. Kami percaya kebesaran kuasa-Mu yang mampu menolong bangsa ras negara kami. Bage ka pe Bapa, ertoto kami man bandu, nandangi kerina kami si muat bagin i bas ibadah enda. Kami bersyukur, Tuhan, atas kesehatan yang Tuhan berikan, atas kekuatan yang Tuhan berikan, atas talenta yang Tuhan percayakan buat kami. Pasu-pasu kami kerina anak-anakNdu, si muat bagin i bas ibadah enda, pegegehi kami tetap, dingen Kamlah tetap si ngelindungi kami i bas kerina dahin si dahiken kami. Enda kami, Tuhan, reh kami, arah AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen radu ras kita tedis. Perpadanen man Dibata. Dibata enggo mereken pemere man banta sekalak-sekalak. Erpadan aku, Tuhan, ateku makeken pemereNdu, raduken ras isi jabungku, bage pe raduken perpulungenNdu, guna natang perdalanen gerejaNdu. Mari sipeteguhi dage perpadanenta man Dibata, alu ras kita rende bas Kitab Ende-endenta 255 ayat 1 ras peteluken. Radu ras kita ertoto bagi si niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Dahikenlah kata Dibata si enggo ialokenndu, ras pakekenlah pemere Dibata guna pekena-kena gerejana, janah jadilah kam jadi ringring i bas kula ni Kristus, guna mpegegehi kam ndalanisa. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, jadiken kam serta megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Puji Tuhan ninta man Dibata Bapa si ni Surga, i ja kebaktianta live streaming wari enda banci erdalan alu mehuli. Mari kita erbahan paksa teneng, paksa teneng si benaken. Paksa teneng enggo dung. Bujur man bandu kerina si enggo mengikuti kebaktian GBKP Yogyakarta. I bas kami si bertugas wari enda mengucapken selamat wari Minggu, salam sehat man banta kerina. Tuhan Yesus memberkati.